Kardom nilitum pinila BYF Borjan Youth Forum pen nilitum non second BYF Cup mate hini ingdeng BYF Champions Cup biponji chisik pondo lasi ahokpet arni ke nilitum 17 May pen si biponji pu mon semela non nilitum soluk sodak ke doko jo nilitum ta asa papik chet po bajing mai lasi non nilitum 25 May inquire pho pensi ni tum bipon pola pen date 20 an ke ilitum registration fan por pipon lo team dona yan pan tala si karbeng long angkang ke do la football ka khela team don ta men ilitum chupa ponik lo apen ilitum joint fee bang ke chu long ke suri posibi mon non ke ilitum suri player na pajomik lo la pen ke prize money bang 70000 first prize ke la pen ilitum second mate la runner up han mangil itum 50000 lapen individual prizes dakdo ponji lapen ke itum labang so tournament mate BYF cup ke itum kecheng sipenta itum la kaching hon Borjan em itum surjorong phasar ke hai apo mate ke saramen pe si biponiklo asi pining le thotamen itum alangli ke saramen pe si bipon thuiji asi alangli tame anchirap chito duno sinon nili labang so BYF Cup Champions Cup long ardini pidunji pan mane nang football pathu ning hang don matin ni tun chokha boni blok pardon ardi mang than thelang de labang so BYF Champions Cup kibi ponji la ke Hidipi Sports Association club apne ground mos bi ponji da Hidipi long matlo nasi kadogobe football kaching on ratom pantame ma team se tamin dak nang jonen pok sing tuning chi thelo pardon